Sani bola bakhe tana sinde. Bola maya, bola maya, bola nai to 1.5 kg, 1.5 kg. Nung ya phano. Boli roya, boli roya. Boli tlang man kaisa kisi. Bazar bar song ke manai. Norok Budrai para o je phaimani karon tangwi phaikha ba lukurok bai tamo malai phaikha, malai tamo kok salaikha? Tini chwng oro phailama karon hwnkha khe je chini ADC sorkar hoite, ADC government hoite, chini khwtwng zonal rohormano tini oro baglaikha. Omo wngkha Purbo Badlabari kwlaio. Oro chwng nukha, oro prai 500 jona moto job card tongo. Purbo Badlabari chwng jotono no rikha. Jotono chwng jotono ribaikha. Ebong ang bai oro manajak tini oroni Gausabani chairman Lakshman, ani bolong secretary Monoranjan, yango ex president district ni Hiranmoy, yang chini zonal ni joint chairman Bikram tei Sujit babu bolong ni soho khai chwng joto oro pal khai bo member soho khai chwng tini Budrai para Anganwadi o khwtwng baglaikha. Bagwi tangno motamoti paibaikha chwng. Khorok bwswk hai rokno rijak khna, bwswk hai rijak, bwswk gram. 500 jona borok o ontoto pokhe 400 above wngkha. Chwng 400 above borok wngkha, jotono ribaikha. Bwswk hai rijak khwtwng? 800 rok kwlai khna. 800. Joto 800 rok kwlai khna borok bo. Borok bo. 500, 500 family o ta na? 500 family o prai tai romdi 80, 70, 80 poribar phai maliya. Ei je chwng phainai bono rikha. Chwng je phainai bono rikha, aboni pore chwng je phaino chwng riliya. Kai bwswk bile bisino khopjakmo je rimani, kai bwswk bisi? Ekta bisi. Ekta bisino na, kai bwswk ward o? Ang khe Khowai zonal vice chairman, Khogesh Debbarma. Ang Khowai sini zonal o total 69 ta bisi tongo. Joto bisi ono 300, 300, 300, 300 khwtwng mano. Joto bisi 300, 300 khwtwng rijago. Baksa bisi tongo chikon. Ei jemon, ei orono tabuk bisi mo kotor, oro poribar kwbang, oro 300, 300 khwtwng se mano, kintu 490 borokno ma rikha. Hingke jemon tei bisi chikon kwbangma jaga tongo, jemon tei romdi 300 job, 400 job, hingke oro chwng just job bujiwi sub zonal rok baglaikha. To maximum 300 no jaga no khai, gor tei kisa kwbang khe sengwi laikha to. Are nwng to jahoto Purbo Badlani chairman, nini oro je bisi o kai bwswk je ward tong? Chini oro ward hwnkhe pasta ward. Pasta ward. Hwnkhe double ward tongo chaita, single ward tongo kaisa. Hwnkhe totally kai bwswk ward no twi tini rijak kha khwtwng? Tini motamoti pasta ward no twi chwng rikha. Pasta ward twi chwng rikha. Kaisa bisi pasta ward. Pasta ward. Hwnkhe kaisa khe single ward tongo, tei khe chaita ward hwnkhe abo jotono double ward mano ta. Nini mung khe? Ani mung Lakshman Debbarma, Purbo Badlabari ni chairman.